Dans le Grand Nord canadien, au-delà de la limite des arbres et au sud de la calotte glaciaire, se trouve la toundra. Des basses terres ondulantes et des montagnes majestueuses forment le paysage de cet écosystème riche en espèces sauvages. Celles-ci doivent s'adapter à la longue noirceur des hivers et à des températures pouvant aller jusqu'à moins 50 degrés Celsius. L'été, des plantes à fleurs, des mousses et des lichens prolifèrent au-dessus du pergélisol. Certains animaux migrent ici pour se reproduire, alors que d'autres se sont adaptés pour y vivre toute l'année. La toundra abrite de nombreuses espèces sauvages, dont certaines sont en péril, telles que le caribou de la toundra et le brium de Porcilde, une espèce de mousse. Nous devons conserver cette vaste zone fascinante de notre planète. Et ce n'est qu'un début. Pour en savoir davantage sur la toundra, visitez ffdp.ca.